aki. Handa na ba kamo sa bago tang aadalan ninyan? Kung handa na kamo, madya! Pero bago yan, batiin niyo muna nindo ang sa indong maestra ni Happy Teacher's Day. Sabayan nindo ako. Happy Teacher's Day! Ini ang letrang W. Ang tanog kaini, W. Ang tanog kaini, W. Ulitin mo daw. Matibay. Ini ang letrang W na may tanog na W. Ini ang letrang W, letrang W, letrang W. Ini ang letrang W, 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 W. Sabayan niyo ako. Ini ang letrang W, letrang W, letrang W. Ini ang letrang W, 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 W. Matibay. Uya ang mga bagay na nagpupuon sa letrang W. Ano ang apod kaini? Tama, ang apod kaini, waling-waling. Ulitin mo daw, waling-waling. Matibay. Ini kaya, ano man kaya ang apod kaini? Tama, ang apod kaini, walo. Ulitin mo daw, walo. Ini man. Tama. Ang apod kaini, wala. Sabi daw, wala. Matibay. Ulitin mo daw, Giraray, ang mga bagay na nagpupuon sa letrang W. Igwapitang, wala, walo, waling-waling. Ulitin mo daw, wala, walo, waling-waling. Matibayan. Arod ka ni sinusurat ang letrang W. Arugon mo daw, isurat sa duros kung paano sinusurat ang dakulang letrang W sa kasadit na letrang W. Matibay. Dawa halipot si inadalang niya. Sana nakadagdag sa indong kaaraman. Salamat sa pagdalang, pagdango, paaram.